Michele Casillo è più giovane e più preparato. Gennaro, a me quest'anno mi fanno sottosegretario ai trasporti. Se l'interporto lo riusciamo a portare qua, è tutto merito mio. E tu di qualunque cosa hai bisogno, chiedi direttamente a me. Hai capito? Non ci sta bisogno del sindaco per avere quello che ti serve. Ma che ma tu stai facendo un piacere a me? Guarda che se stai al posto tuo, ti ringrazio solo a papà. Papà sto 41 bis. Ma sono io che comando. E allora parliamoci chiaro, Gennaro. A me del sindaco di Giuliano non me ne passa manco per la testa, hai capito? Solo per tempo che mi stai facendo perdere. Mi ti stai sparando in bocca.